ungaze sesana ngazi yenze ucaphisile bese kuthula ukuthi cwapha usuphume yozenzela into zimbi ungaze ndoda ndacela zonke izinto uzenze ngendlela ukuze namhlanje sibe sisake ngomakoti futhi komama abamncinci Wayemane nditofato kanti zosala indoda wayemane ndijonga wayemane bayimane bakanicileyo kwele ngoma uthi kagezayo undoda athi igama lami aviwe because ndaqela anti stressed ndizofa ngoba umntana uza ngenyawo wafuneka kubizwa amanesi ndaqhaphwa nango ubhola uzala umntana ushiya kakazi lonto uyabaleka ukuphumla hisa sinekwekwe ngoku so amthiya phakathi bedle wathi aviwe mangosina mfumela unyana nami umandi ke mntasa kaye emzini ungavile into ukwa mhlawumbe ndagcina ukuyivele ukuthi hayi emzini kukho njazo uthumlile no zizinje ezizithandelayo uba zothela mlilo wena ungumntu awusaze ayikho lonto leyo mina ndiyayiphikisa lonto leyo umazi uThixo ndokuqala okwesibini isitena sesibini ukumazi umuntu ungazazi wena wedwa ube nguwe wedwa ube nguwe no awuzulunga emhlabeni funeka umazi omnye umuntu xa ufuna uba ngumuntu apha emhlabeni ufike nini endlini ube sowucinga into yoba ebethe uNosi imoto kuthene ebonwa ngobani akazungabonwa ngobani kuba kaloku laa moto kugestratweni umtshato ke sisi ufuna into uzungakhathali usebenza kupheka umama xa edlule emsebenzini uzicengela usebenze sisi afike sephekile